Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog kuv cov tub cov ntxhais cov vauv na, lub paj tsiab peb caug nej noj li cas xwb. Kuv ces tsis muaj dab tsi noj li na, tsuas yog zoo siab rau qhov hais tias ib xyoos nyias mus khwv nyias, tus mus ua dag ua zog los kuj mus, tus mus kawm ntaub kawm ntawv los mus, tus nyob tsev mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj no los kuj mus. Txog lub sij hawm noj tsiab ces sawv daws yog lub sij hawm sawv daws los mus rov los sib ntsib, los mus nyob ke noj ib pluag mov zoo siab os. Yam dab tsi tsis muaj los zoo siab rau sawv daws tau los txhob los txhij los txhua. Tus ntawm no yog kuv tus ntxhais thib peb na, nws tseem tab tom los mus kawm ntawv rau hauv nroog Hab Noij os. Hnub no nws kuj los mus nrog kuv noj tsiab peb caug ces nws ho npaj tau ib co me khaub ncaws xib hwb muab rau nws nqa los mus pub rau cov me nyuam pem toj siab no ces nws nqa los mus na ces wb tseem tab tom coj cov khaub ncaws no coj los mus faib rau cov me nyuam ntawd na los. Es tam sim no cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tseem tab tom tshawb seb leej twg nyiam lub ntawd ces ho kawm coj mus rau tej me tub me nyuam ho tau coj los mus hnav los mus kawm ntaub kawm ntawv no na. Vim rau qhov peb Hmoob toj siab no yom, ces txoj kev noj los kuj li ho hnav li ntawd, yeej noj ntshaw plias hnav ntshaw plias xwb, tsis tau muaj ib daim zoo noj ho tsis tau muaj ib daim zoo zoo coj los mus hnav li os. Ntawm no kuj muaj lo lus ua tsaug nrog rau tus xib hwb, nws ho muab cov khaub ncaws no coj los mus rau peb cov me nyuam nyob rau rov pem toj siab no yom, muaj nws ces peb cov me nyuam thiaj li tau cev puav khaub ncaws tshiab no coj los mus hnav noj lub tsiab peb caug coj los mus nrog luag ua zam. Cia siab tias tom ntej no nws yeem ua twb yeem tau thiab os. Kuv ua txiv kuj cia siab tias koj ua me ntxhais txoj kev mus kawm txawj kawm ntse, kawm txuj ci yuav mus kawm qhov zoo coj los mus pab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau rov pem toj siab es pab tsis tau qhov loj los kuj pab qhov me zuj zus tuaj los mus li no, thiaj li sawv daws thiaj li muaj txoj kev cia siab os. Ho qhov ntawm no ces twb yuav txog lub sij hawm cov me nyuam lawv twb yuav los rov qab mus kawm. Ntawm no yog ob tug ntxhais tseem kawm nyob rau nram nroog na, ho ntawm no yog tus tub tseem nrog wb ua niam txiv nyob. Ces hais tias hmo no peb sawv daws los mus noj ib pluag hmo ua ke nyob rau pem nroog Diam Npias no ces hmo no peb tuaj los mus noj hmo ua ke os. Ntawm no peb twb mus txog hauv hab lawm, hmo no peb mus noj buffet no na.